We've hit them hard. Penetration. One of our trucks is gone. We can't move. We didn't. We're done for. Get out. We didn't even scratch them. They're knocked out. Penetration. We got 'em! They're hit! Nice shot! Our show on the road.